сәйәхәт лайхасын бұл гәлгі мәнзілі Чарсу бекәті. Демәк, сәйәхәтімізді бір гәлікті башлаймыз. Чарсу метро бекәті 1987 ел 6 ноябр санасыда ашылген. Бекәт гумбаз шәкледі бина қылынген. Яраткичілер ісі шифтке өзгечі үслупта жойләштірілген. Бекәт деварларыны бортына ва шиша нақшылар безап тұрыпты. Чарсу бекәті 2 вестибюлдан ибарат болып, хар бір вестибюлді биттадан касса мавжуд. Тулау тізімін амалге ашырш үшін есі заманави валидаторлар орнатылген. Малымат орныда янамыр нарсан атыш мүмкін ке, бекәт таңгі саат 5.00-дан кеч саат 12.00-ке қадар жол өчілерге қызмат көрсетады. Чарсу бекәті құсусыдагі малыматларын сізге тақдим еттік. Саяхатымызды даймі давам еттірамыз. Навәттегі мәнзіліміз тінчілік.